Stop! Noormed, miks te naerma hakkasite? Kas te ei saa aru, et metsavendad elu ei olnud üldse siuke naljakas ja rõõmus või? Nad ei tohtinud piuksugi teha. Ei olnud või? No see peaks teadma. Mehed, kas te saate üldse aru, miks me siin hetkel oleme? Mina, julge inimesena, võtsin ette siukse teekonna siia, et teha esimesena tervest Eesti ajalust filmi. Teil peaks olema siin hetkel suur rõõm olla. Nii et minge tagasi sinna ja käituge nagu need metsavennad võisid. Nii ja võta! Tulge! Stopp! Mehed, mis toimub? Miks te üksteise kukil niimoodi välja tulete? Ma mõtlesin just, et nagu saaks ilma naeruta, et enne tulite perfektselt välja, aga lihtsalt ilma naeruta, palun. Et siis lähete alla tagasi ja ei tule üksteise kukil niimoodi. Okei. Okay. Nii. Okay. Aga kuule, oot. Kuule, kas see normaalne, et ikka metsavenna niukse riietega tulid? Kuule, ära sellepärast muretse. Viimased aasta aega siin arvutis YouTube'is seda asja õppinud. Arvutis panen kõrde. Mis mõte? Ai, Photoshopi. No, püssid, värgid, särgid, tangid kuskile, revolverid. Nii et ära sellepärast muretse, pärast näed, ise ka imestad. Nii et teeme uuesti. Okei. Ja võtta.